COVID net gan Ar William Ysparu. Rhyfedd yw gweled tonau raig fel ysgyrnygu sgŵn ddanedd yn nanedd gyda'r graig heb glywed dim o'i sŵn. Ei gweld a llygad llym y byddar yn ei rym. Rhyfedd yw gwrando'r nos ar lef yr hiw anweledig li pan fo soniaris yn y nef y gwyddau gwylltio'n fri a'i gwrando fel y bydd y dall yn gwrando'r dydd. Pe cawn gan fywyd ddewis dawn i'w marfer hyd fy medd, dewisiwn allu medyn llawn ddau hyfryd faes a bedd a'i lloffa fel y gall y byddar doeth a'r dall.